5টা अनुमानिक 5টা সময়ে ট্রেন थांबाय पुलिस साइड Orok tong khanawo ina sakya kaisa chini paren borok Mongol rupini hinai train accident mani abo khanawo chungnai khlai mani besorong khana boni अनुमानिक boy 51 bo parani para angka to brigudas ni ga je spot mada angka ganthalang diani thaimani train ke bo train bodai saka digini phaikana telemora bakhakni aba hai ge police kak sok phaijak data bo police sok phaijak Ekini tam klai. Ani basa. Bor thangi family bo. O thangmani. Ni ani tini thangmani khai tini kha ang thangkata. Tini thangai di boro phayo. Ga biang thanglani muk kau sabiya. Ani hokni phaigeta. Nogo phaimani ta. Ngai no ka garing khoi ang sesong ngano bo se nogo thangka ngai ang phayo khata. Iko phaikai khoro trok samale phaikata ta orok khoi. Kuthimal phaigeta. Thaimaya borok do nugoi ang tamo arok ani bakha tongthoya ta arobo ani phaina musung tongta a ani bakha tongthoya bakha thui tongta garini ngai to phaimani o hatani thimi borok do nuhore tamo kha aro borok nei haing gtino ani bakha tongthoya ng tong twak phekai yang bang phayo bo yang pang twak dene twak nunggo a twak numa am ting nai tini twak nungjak dene nungai thango ni sawo bo ja o paran borok saman tabo di borok thebini khorang khana wo nogo ni sawo ngai nogo thangi chuak nungi phang khata bo emne hukni bade nokta chamkhai huk chimi da khai huk khayo aro phantok bari butong aro no phantor lota cherai rok khobose cherai rok rok bore katham kai tha kusuma sa to eke emne nong parani mung khatamo birgudas emne thine ni mung khatamo ni bosai ni mung mongol chandra boys rok busung khna 50 rok khna 50 emne sayung keboro kun daw doktor tong khaya sai chung no iko hari ni tenan khaina ni salai ta boy saring train bai phere jako ni khna kata obono khna charta saro kong kha ngai orore borok bo bisi kering kai nok gana bo ingjang ka ba tebo nok dia ta boy sab khai ke saisung mung khna ni babi ota saisung ta okay